Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, apa kabar semuanya? Jumpa lagi bersama kami di channel Ragam Khasiat, yang dimana channel ini selalu memberikan video-video bermanfaat tentang dunia kesehatan. Baik sobat, sebelum saya lanjutkan, tak lupa saya selalu mendoakan seluruh pemirsa saya, subscriber saya dimanapun Anda berada. Semoga Anda hari ini selalu diberikan kesehatan dan juga rezeki yang luas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Sobat, banyak orang yang menganggap remeh dari tanaman atau bunga yang saya rekam ini, yaitu dari bunga belimbing wuluh. Di tempat saya, belimbing wuluh ini sering digunakan sebagai bahan campuran makanan. Namun, bagian bunganya ini sangat berfaedah dan berkhasiat untuk mengobati masalah batuk, baik untuk anak-anak sampai orang dewasa. Cara penggunaan dari bunga belimbing wuluh ini sangatlah mudah ya sobat. Kita cukup menyeduhnya dengan air hangat dan boleh ditambahkan pemanis sedikit saja. Walaupun sedikit simpel atau sederhana, namun efeknya sangatlah luar biasa. Jadi buat para pemirsa yang saat ini sedang mengalami masalah batuk, jangan buru-buru langsung ke dokter. Jadi untuk pengiritan bisa Anda menggunakan dari bunga dari pohon belimbing wuluh ini. Tunggu apalagi, segera cari ya. Kira-kira setengah genggam, kita cuci bersih, kemudian kita seduh dengan air panas. Kemudian kita tutup rapat-rapat, tunggu hingga suam-suam baru kita dapat mengkonsumsinya. Baik pemirsa, semoga video ini bermanfaat. Semoga cepat sembuh ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.